Cześć! No to dzisiaj witam z gór, z pięknego Beskidu i w sumie na dzień dobry obrócę kamerę na siebie ze względu na to, że tutaj za dużo jest poszlak, które zdradzałyby lokalizację i będziemy próbowali się wryć do opuszczonego schroniska. Co się tam dzieje? Tam się dzieje za tym drzewem! Wyłazić! No nie wiem, trzeba próbować. W PRL-u powiem wam, że mi się przypomina zielona szkoła. Też jest. Czarodziej na miotle. Dałem jakoś foto. Ojej, miałam taką tą w podstawówce, w klasie, ja z biologii, no. No te takie tablice informacyjne. No i tak. Tu jest, wiecie, taki urok jak w każdym opuszczonym hotelu, że takie same pokoje, trzeba szukać perełek. Czuję się jak na delegacji z pracy. Już nie będę widzom wnikać, dokąd prowadzą moje delegacje zamknięte. Pokaż. Ty, nowoczesna. Modern. Modern to Może z Niemiec kupiona. Idziemy. Ty nie godaj tu jest świat? Nie, dobra, Nie, już. na głowie chyba. Nie, przepraszam. Idziemy? Basement? 2 razy nie godaj. No dobra. Kerry pierwszy. Jo. Dobra, czekaj, co ci chycić? Złotołazy? Donat, skacz na główkę. Twoja pupa będzie na YouTubie. Twoja też. Przytrzymać się za nogi i ten się tam spuścisz. Czekaj, źle to zabrzmiało. Dość nisko tam jest. Co to za dział? Ciekawe, od kiedy to stoi puste. Szukać dokumentów. Trzeba szukać dokumentów, tak jest. Znaczy, tak, co mi przychodzi do głowy odnośnie tutaj miejsca tego, tu są same haźle, to już topograficznie wiemy. Co mi przychodzi do głowy tutaj, to po prostu takie niespełnianie standardów, nie? Współczesnych, bo konkurencja jest ogromna, a tu na przykład jakieś pająki w szafie. Ale bigle są. No, bigle zostały. To już nic nie zostało, ale zamykam grzecznie. Czy to są jeszcze takie lodówki, takie wiesz, jak Mińsk? Coś takiego? Nie, coś. Polar. No, Polar. O! Patrz. Bartek, To jest coś dla ciebie, o! Co do mnie? Kłódka. Proszę Państwa, zabezpieczenia, pokonania spłaty. Niektóre pokoje są nie dość, że zabarykadowane, to pozamykane na klucz. Ciężko mi powiedzieć dlaczego. Coś w nich może być takiego cennego, bo przez okno nic nie wyglądało tutaj na specjalnie cenne. Ale widoczki z okna ładne, to tutaj coś za schodami nie nic. O, dywanik Na jeszcze. schodach nawet nie mam powiem ci strachu łazić po nich. Nie no, No ale też mi się tak z zieloną szkołą kojarzy ten obiekt generalnie. no bardzo właśnie, taka pierwsza połowa lat 90. Nie, chociaż zielona szkoła to już była druga połowa lat 90. No ale to już sobie było podobne. Aneks kuchenny. Ale jaki Andek, to jest kuchnia pełną gębą. Powiem ci, gdybyśmy my mieli Ojeju. taką kuchnię, to już wiesz. Nie no co ty, marzenie. O, i ten kubek! No właśnie, takie babcine, te kubeczki. Myślę, że ten kubek jeszcze pachnie kompotem. No. Ale patrzcie, no zanim się wyprowadzili, pomyli naczynia. Kulturka. Która tu co prawda czuć taką zgnilizną. Ale skazetka go, pa! Ty, pewnie jakieś dzieci z Katowic czy 20. skądś. Ty, ale to już jest ZTM, to nie jest już kazetka go. A, no to i tak nowy. No, nowiutki. Ale nie kiedy Czekaj, to było kiedy opuszczone? było? Nie. Jezu, jaki oldschool ten kubek. 2008? Jeszcze za ten. No patrz, ten fotel ma obitą tapicerkę jak w lanosie. Pościel jeszcze też taka babcina. Jakby był
przypał, to ja biorę pompować. Jezu, miałam taki kot dawno temu. Leżał u rodziców w maluchu na tylnym siedzeniu. Piękny obraz. O nie, najlepsze rzeczy. No, muszę się upewnić, czy się nagrywa, nie? Metallica. Jak to czytasz, to śmierdzisz. O! Ojciec Przeor. Oh God. Tu mamy spis inwentarza. Stół, krzesła, skaj, lustro z półką. Ej, patrz, 2003 to jeszcze hulało. No. A tam bilet był z 2008? Dziwne, PRL się skończył trochę wcześniej. 92. 92 jest obraz, a tam było, że 2003 jeszcze spis inwentarza, no. Wilhelm ma życie duże i małe, ale nie Warszawy, Rowiński, Boże mój. Watson Gliński, na zdrowie odznaczony. Co? Bagażnik Co to znaczy? Schronisko młodzieżowe, dobra, bo jest adres. O, to nie. To się raczej nie chycił na film. Orzeł morski. No dobra. Obejrzymy, jakie oni tam mają książki. W ogóle ta posadzka. Fu. Tam są jakieś książki. Patrzcie na te kafle. Patrzcie na tę umywalkę. Fu. Fizyka. Za darmo przyszła jeszcze. Okej. Na wyższy uczelni ktoś zaznaczył ostatni storoczek. O, wehikuł czasu. Super książka. A tu? Kurde. Więcej takich dzieł sztuki. Ale w sumie, patrzcie, fajne książki. Tutaj nie mogę pokazywać adresu. Najważniejszy jest spokój. Oczywiście. A to mam gdzieś tam do tej pory. W ogóle patrzcie, jaka oldschoolowa walizka. Jaka oldschoolowa końcówka z odkurzacza. Spróbujemy wyjść na balkon. Nie. Zaklinowana klamka. Być może celowo. Być może zrobił to Tadek. Ale patrzcie, co my tu mamy. Alkohol. Wazonik. Już idę! Niebieskie migdały. Kurde, ale fajnie, że w ogóle dawać dzieciom takie książki do czytania na wiecie, na czasach, nie? No Jezu, ale co działam w obiektyw. Jakie moje sakrum? No chodź, zobaczcie, poczuję się swoich. Szkolne schroniska młodzieża, już idę. Województwo bielskie. Kiedy to było? No, nie mówię, Nie! Nie, dobra, muszę tam wrócić. Muszę zmierzyć się ze swoimi demonami. Proszę panią, a czego nie wolno robić na urbeksie? Nie wolno podawać lokalizacji. Nie wolno dewastować, tak jak zdewastowano wszystko właśnie w pewnym szpitalu. Nie wolno kraść. Nie wolno wynosić rzeczy. Nie wolno pisać po ścianach. Jasne? Jak słoneczka. To by się na zimę ucieszyli. No, patrzcie, tutaj jakie marnotrawstwo. To by wszystko właśnie... Te koce by szło zawieźć do schroniska dla zwierząt, a tutaj po prostu zgniją albo ktoś pijany je posika i w ogóle. Ale zobacz, Tu jeszcze jakieś... Oh my god. ty najlepsze, że to tam Moje demony. śmierdzi. Nie, bo to pewnie ino z tej chlizną będzie, nie? Waliło. Nawet nie. Co my tu mamy? Jakąś część? To myślę, że było jakieś biuro takie. Taki albo pokój Ale taki patrzcie, VIP-owski tam jakieś... Tam to do jakiegoś Silent Hill prowadzi. jakiś. Widziałem, że były takie, wiesz, odkurowane drzwi. O, święta, dalej. O! Co tu chodzi? O, No, tutaj nie tu ma się adresu. odbywały imprezy. Tu na pewno całkiem mocne imprezy. O! Motyw świąteczny, motyw poimprezowy. A co się tu wyprawia? A czemu tu jest jeszcze cała kola? Nie wiem.
Ej, to może ktoś tu bywa. Polforma, coś tam. Stójcie. Bartek, to dla mnie kola. Ale one niedawno weszły, nie? No. Data... 2.14. A mnie twoje echo poschizowało. A mnie zawsze schizuje, jak jest nagle tak ciemno. Oh my god. Patrzcie, to są stare dyplomy. Ja wiem, że RODO. Lista obecności na Co? Jakieś materiały dydaktyczne. Dziennik zajęć. A wiecie, że do dzisiaj się stosuje takie dzienniki? Może sobie ktoś tu kira klei. Co tu robić innego teraz? Dyplom. A, no fajnie, że sama sobie rzucam cień. Pasowania na ucznia. No to na pewno. Powiem wam, że się zaczyna to schizowo trochę robić. A to The Walking Dead? Czy to był taki stołek wkręcany? Takie przejście do Narni. O, a tu co? Jakiś taki tunel serwisowy. No tu ktoś bywa. Widać po nowej coli. Tu jest dużo tych coli. Ej, wiesz co jest podejrzane, Denat? Chodź, pokażę ci coś. Popatrz, ile tu jest tych Coca-Coli. Czy a tu co, kanał jest? No kanał, ale obejrz się tu następno. Zresztą z napisem Asia, więc może jestem przeklęta. Zdjęcie tego? Jeszcze nie, ale obejrz się też tu. Tak choćby ktoś, nie wiem, napoczynał te kole i Asia, Bartek, Słoneczko. No faktycznie, dziwne. Nie wiem, może jesteśmy jakoś przeklęci? Już nigdy stąd nie wyjdziemy. O, coś dla mnie. 2002. A to już moje koty czytają. Co się Patrzcie, dzieje? tu jakieś... Jennifer Lopez, Roma, Benny Affleck. No już fest nieaktualny. Czyli 2001. Ideo. Książę Karol Krakowy. Oh my god, jakie starocie. Prehistoria. Jest fajnie. Bartek latarka. A masz jakąś drugą? No. A może czytam? A tu patrzcie, tu jest wyjście na dach chyba. A tu jeszcze... Asia, Właśnie nie... coś? Nie wiem, w jakimś horrorze widział. Jerunie! A tu spały te dzieci, co nie zapłaciły pełnej kwoty. Ej, ale serio, co... To jest do hodowania zielska? Nie wiem, czy to jest zamrażarka akurat, czy coś. Albo taka dyplomata. Może lodówka. Fach, cieszy mnie. Ale... No może lodówka. Okej. To dziewczyny są dobre? Broń. Może włączymy gaz? Cardio Medicals. Na co to będzie? Działa odkaża rodzice. Mogłabym przysiąc, że tu normalnie czuć jeszcze gaz. A to chyba węgiel jest. Tu choćby ktoś sobie czasem bywał, albo... Co? A to czekaj, to zaraz obejrzymy. Data, stronianka. Łazienka, czy... Jakieś kuwety dla kotów? To ofen choćby kuwety dla kotów, takie duże. W ogóle królewski nadruk na tym dywaniku. Wow. Co tam masz? Dermafit Cat. No godam ci, a tam są kuwety, nie? Ale czemu akurat na Farma. takim... Kot. Co? Do kota?
No ja. Do oka. Będzie do kota. Takie dawne, widzicie, instrukcja obsługi kotów do podgrzewania wody. No ale dobra. Trzeba cisnąć na wierzch. Może będzie jakiś fajny widok z dachu, a no nie ukrywam, że na to liczę. W końcu nie po to się jedzie w góry, żeby nie mieć widoku z dachu. W końcu każdy normalny turysta siedzi w hotelu na dachu. Co? Ale masakra, co tu się tak ciągnie? Ja myślałam, że tu już będzie... Jakieś auto przyjechało i kontakt zakrowy. Co? Co? Jakieś auto przyjechało i kontakt zakrowy ze mną. Je. Ja? Ty, tam jest gówno. Te, bo tu jest druga część hotelowa. Oh my god. Jest większe niż myślałam jednak. Matko, ile tu by się dało do schroniska zabrać. Olnia? Wagon szklowy. O, tu jest recepcja i jadalnia. Myśmy chodzili w ogóle po jakiejś mało atrakcyjnej części. Puszczając schronisko, przynieś bieliznę, wynieś śmieci. Układaj pościel. Instrukcja obsługi do Fiata Uno. O. Patrz, i zaś ta kola. No wszędzie te kole. Ten bardzo bogaty, bo sobie brał po łyku i zostawiał, nie? No. Tu... Ja. Ciu. Ała, ukułam się. Teraz znowu będę miała ten życ. Spokój itemów wszędzie. Patrzę, tu jest paragonów. Czekaj, czy urząd skarbowy się tym interesował. Nie no, Tu pewnie... jeszcze jakieś słoiki nadziane CD-sem. Auć. Zobacz sobie. Jakieś grzybki chyba. O, No. tu jest recepcja. O, No. no to by musiała tak dość... O, jeszcze taki Yama. Ej, nie, ja miałem monitor z Yamy, ale Ale miałem my LCD. też mamy w domu. A bo mamy właśnie teraz, ale mamy Mamy, no. LCD-ka. Znaczy jest taki Kraina klasyk. Lwów. Patrz, kredy szukałaś tam. Proszę, kreda. Kasetka, zobaczymy ile jest siana. Fajnie, fajnie, nie? O, tu jest jednostka centralna. No. I te krausy. No. Tu widzę wisienki, jagódki, jarzyny. I tu nagroda Ministerstwa Oświaty i Wychowania. Dobrze żarło i zdechło. 100 złotym. I to jest, przypuszczam, że Patrz, ta myszka jest gości. A klasyk. tu więcej tego, patrz. No. Jaka klasyczna myszka. Jak tyle tego jest. Klasyczna myszka, no. Jeszcze A ma tu te jeszcze coś dziwnego. Może jakiś olej. Patrz. A tu się wasi. Widziałeś słoiki nadziane Jezu, ale patrzcie, z 80 roku CD-sem, grzybki jakieś. księga gości. No, to są grzybki. Dzień dobry. Pokój dla włosów, poproszę. Już wydaje. Tu tak, przykleić sobie naklejkę na All Excuse Me. No te grzybki notują. 302. Barek rozumiem bezpłatny. Bezpłatny, bezpłatny. Wir Brandenburger Schülerinnen und Schüler bedanken uns für die schönen Ferientage in... Mógł go też do mnie drutem kolczastym. Czytam do ciebie, drut Mówisz po kolczasty. niemiecku tak jak podcierać się papierem ściernym. Jak dobrze, że te filmy mają opcję edycji. Ja sprawdzam, czy jest dysk twardy. Mimo, że powitał nas mglistą pogodą, to przyjęcie w schronisku było serdeczne i miłe, za co bardzo dziękujemy i powrócić obiecuję. 79? Ja pierniczę. Ludzie już wtedy pisać umieli? O, patrzcie, Ruda Śląska. O, z 13.
ówczesnej. Ale rok napisali? Rok? Nie. 15-letni turyści ze Śląska oraz ich opiekunowie. Ej, ale to było miłe, jak ludzie robili takie księgi pamiątkowe. Jak się czujesz na wczasach w Brazylii? No fajne, dziewczynki fajne, alkohol, no ale kurde, no ten standard trochę jeszcze nie ten. No, standard trochę dzium. Patrz. Chłopaki tam znaleźli jakieś RODO, ale już nie będziemy naciągać przepisów. Nic, ale zobaczcie. Paletka do pingla. Czek. Bardzo fajny, ciekawy ten magazyn z tymi paragonami. No. Tam jakaś kasa, czek. Cennik. Czek. Jerunie, to jeszcze chyba w starych złotych. Misiek na komputerze starym. Czek. O. To jest masakra, nie? Że to się zaczęło jako taki niewinny hostel. No tu Caja Fuerte, to nawet nie będę ruszać Caja Fuerte, ale kurde. Kaków, Ulen. Szapon. No. Powiadcie, że jest taki. I ta kola, wszędzie to jest jakiś Silent Hill. No i miał być dach, a wyszła jakby równoległa część hotelowa. Nawet ktoś w kółko krzyżyk sobie tutaj grał. O, tu jakaś imprezka musiała być. Walka na poduszki. Mhm. Ktoś tu chyba się próbował doświetlać. Bombowa niespodzianka. Jakaś oldschoolowa to lodówka. A to nie jest jakaś oldschoolowa prostownica do włosów czy coś? Nie wiem. Te tablice edukacyjne, które pamiętam z pracowni szkolnej z lat 90. Kreda to też pamiętam z lat 90. Taka wykładzina, też ją pamiętam z lat 90. Kiedyś to było. Jakieś to były czasy, teraz to nie ma czasów. Rośliny chronione znowu. Co tu? Znowu Narnia? Znowu przez szafę? Ja już skądś to znam. Nie przez szafę tym razem. No może to był po prostu, słuchajcie, apartament, nie? Tu wali... O. No właśnie, patrzcie, jakaś wanna. Dobra, to już przechodzi ludzkie pojęcie. Ile może być klatek schodowych? No, to jest dużo zakołań. Ja się zjadło, że wydawało to miało takie duże, nie? No właśnie. To jest stare jedzonko dla dzieci. Czopki przeciw hemoroidom. Czyli współcześnie byśmy powiedzieli maść na ból dupy. Kolinek jakiś oldschoolowy. Alax. Ojej, to też pamiętam, jak ktoś miał ciężko się wyspowiadać. To... Warto tam sprawdzić? No. Znowu jakiś kamerlik. Ale to duży ten apartament, albo to już nawet nie sam apartament był. Na pewno sieć nocową. Ej, ale my tu byliśmy, chłopcy. Byliśmy, bo tu jest ten główny zawór gazu. Dobra, to wracamy zaś tą klatką schodową. A no. Pewnie, że warto tu było wejść. Kajalica. Ja mam hopie, tu jest lepiej wyposażona kuchnia, jak ją mam w domu. I Furoxa ZD. Karteczkę na miejsce, nie? Żeby nie było. Już. To Janusz nam gra. Człowiek nóż. Po raz ostatni. Bartek, ja cię chcę nagrać. Takiego?
Jeden musi zawsze nie działać. No bo to jest Silent Hill. To tu już w ogóle nie działa? Dobra. Ładnie? Tak! Przypadek. Gdzie są dziwne znaki? A, że twój Geburtstag. Tam było Asia, 28.10, moje urodziny. No to ja wam godam, to już jest Arrivederci Romani. O. Ja, tu wyciąg z kuchni. No, dlaczego ja tu słyszę coś, co pracuje? Bo możesz słyszeć ten ulicy. O, O, waga, ciekawe jak śpiewa. co to jest? A waga. Tu co? Dole albo ktoś jest, albo okno czaskie. Uznajmy, że to okno. To jest kelnia, Gorolu. A wciulać ci tym kelniu. Się mianuje kelnia. Po życiu cię wyciulą. Gastro. To jest, jak masz gastro, To możesz sobie to se to wypijesz i ten. preparat do czyszczenia Umierasz, że ma gastro. Idziemy na dół. O, ho, ho. Kotły. Patrzcie, ten kotów zero niczego. Dobre kotły. To jest taka przerywaczka do przyjmowania. Czy taka z trzodem. No jaka przerywaczka jest patrz, widzisz? No by tam wlazła, ale nie wiem na co tam będzie. No ruły.